Talafalafal ne salua Samoa o le lona se fulu fito mati ala mai alfa poponga tala lau litio Polinisia. Ua te tala ina i tua isi ali e to olua o ta mai to ofa. Le ana o lato o so fa i se tama o ngol kolisi o pesenga i ta fa ala o le awal tele i vai moso le silia mal vai asa talwai. O le vai asa talwai na ta tala i fo i alfa amsinonga isi ali e tala vau e to olua. Ai o le to olua le ana ta o fia i le vai ngā leo leo. Wa ave ia ile fai unga alfa amsino nga fai tu malo le fio ngala la toro se la papali ile so. E tatala i tua e faatali le aso muli o mati. E toe o tuai masela lo ief so soni i ala ua faasanga ile molianga leo leo. Na ta ua ele ta mao le whanau lea. E le o tu la ilfa amsinonga ile so e talo sanga i ave i tua le tangi faasanga ilana whanau. Ai olona tu lai, mo le sila fia ilfa amsino. Ua mai a wha le mata upu i le vāo le ainga e ana le atali ina a fia, malo lātou ainga. Mai ua maali lia ne fo i le ainga e toi ave i tua la lātou tangi, ua i leo leo. Pe tai o leli i leo leo le sunga poe walesi, na tūlai mai ata watu i le whaamasino. E tū maulava le maua leo leo, i le whaaua wina o le mata upu le atalu le sol tū la fono. Sauno fo ile fiongal tama itai whamasino. O le mta upule na ia tatalai ta mai to alua na wala au mua. E o itua. Mai olo o ia whaatali i leo i se tusi mai le atali ina a fia. E saunga le mua i tama ia to alua pe a fo ia tu i vai moso. O lana tala fo ile na mo le to alua le ua talai nei itua. E le tatau na to e fo ia tu i vai moso. Ai usi tai i le la tama. La tau te o i fale vau e nono fai. Masa ili salo ia i tutono le lua vai aso, e whaia se tala mola ua le whaamsinonga i le whaai unga mati. O le mitanga i le mtanga aluenga o leo leo a Samoa, lo lato tiu te whaatino i le talinga malo a Samoa i le nei vai aso. Mai le lato i tula ua tangia i le aloa i o le talinga malo a Samoa. E ala i le tula i wha alo i le tai awa nafi, mo le pale mi o New Zealand, tuisi na ve ulu matotua Christopher Luxon i luma maota o le malo i pia. O se sauninga pe ona ta ua mtanga aluenga o leo leo ilana i tula ua tangia ai le maua lunga o le wha alo. No o ia i sauninga whaatino, ai o le wha paanga i le vao malo e lua, i le mawhana, ma le mitamitanga i ananga i whanua. E ui o le taula i o le vaai le tunu uilu maota o le malo. A o whanga solo le sauninga mai le savari wha alo. Sisi ino fua Samoa ma New Zealand, ai o le lolofia tu fo i le tunu e moli mawina le whaaloalo ma le amana ia le fio anga wa pia. I le awa whaatupu, o le awa hati, ma le awa onofo, na tofu ipu ma tau ma wha ita ita i o au malanga tau nuu. O ta ita i o Samoa ai o tamali o le fio anga wa pia. Ai na mapo lava le leo leonga ale mtanga aluenga maitua. Sa o la tau wha mautinoa, le saonga le mu o le sioti o manga o le aso. E peo no o ane ai i le fiafi, mo wha asolo atu i le tatalaina o le manketi fo i savalalo. Ai o le tau mafutanga i le tau mesina i mota a. Ma saunoa whaapitoa i le fionga le palemia, la uli al mali e toa plata i vao le watea, plata i vao force Schmidt. E whaafitai al malo New Zealand e maisul whaafitai le fionga o pia, ma le whaamoe moe tau nuu manuia i le ason nafi. O le sau tau tui malo fie, mo tau walo i whaiva manaia o tau mo whai Samoa, e whaatu lona malo tu to tasi. Tā tātou nuti mea whaatasi, mo tātou wa wai whaatasi le pale ina, ati na ina, tau mo whainga, ngā luenga sa whau au whaupoe o tātou matua. Ina ia maua se tae au ula, ma se tae au manuia whapenei. O le tātou so tanga ma New Zealand, e leo se whala e toe whawhola. Le siapo lau tele wa umana tāma manu e o tātou matua. Pai sea, o lātou nei na tātou mafuta o tātou whatau muawa, i le sailinga o mā lo le tātou tūtotasi. Wa vea nei New Zealand mo tātou ainga. Wa vea nei New Zealand mo tātou uso mo tu whawhine. Wa vea nei New Zealand mo no whanga, tātou te malu iai nei mane rumanai. A le fiafire nei, o le fiafi o le whangai tanga, ma le whaafitai le tua, ua mawhai o na tātou tue ma futa whatasi. Ma lau fionga le li pānemia. Le aso ana le la, sa whaatino ai, tau mawhai nga uma, e le fioanga o pia.
Ia le valea walo sina me vai na lepa me foi fala sa le valas. Upo wale fale tolu me no foi tuainga ya tu Samau. E pau pau ia e o le pea pe o ia upu. Samato tali falo alo atu. Ila o fionga le li pale mia. Ono lowo fio mai matala mai ao. O mai e foi na tatou so le pule. O tatou teranoa ma fa soa. O la leisi la sanga ta ua mo Samoa nei ma le lumana. O te lei loa. E iai se si so tanga seisi atu nuu le lalolangi nei. Ma le vasa Pasifika. E fatu sa tusa i le mea na faua e tatou matua. E iai le Treaty of Friendship le iai te mili. O te lei loa te le mana tua foi nei te i se sei. E le ai se atu nuu le Pasifika. Ma le lalolangi. O iai se whea ngainga wha vao ma lo wha peni. O lo tatou iai ma le tatou whea ngainga ma New Zealand. Ka le tai ao na le la, o leo wa tau tino upu. Wa papai upu, wa veso tai foi upu. Wa i fale upu, wa i maota upu. Samoa ma New Zealand. O le aina. Ma o ainga foi, e whawa vau. E tā le tolu ana nei le vaveao. E longo ina ue le fionga le whaulunga. Ma i whafo tatou malo. O le whatau nuina, whafo tupu le whafotu le wari i le so. O fsiri mai a pesta pe a isa. Tele o whamutalanga le fuelo ulu. Ma le whala ve lave i lungo le social media. Ma natu ai le fionga le ri pale mia. I le whatau nuina le whamu i mo i le so. Tata talo fi le muifo i le tua i le teimu. Wa wai loa. O le teimi siri na pōngi Samoa tatou. O le teimi wa lata lata na hau. O siri mai a pesta, o ai le i. E mai le i sa vea Michael Jones. O wala au mai le a lauli. Lauli la almena e tupu. Fai i le pale mia o New Zealand. A uane i whapapole ina ia le lau whare ai nā. O leo wa tā pena Samoa mo le whamoe moi le so. Ia e mare mawalunga o Samoa ni aso. Siri atu le te leo le atua le tatou te tonu iai. Tau wai lau le whamoe moi le so, matini tau wau le whamoe moi le lupe. Ma le whamoe moi na tofa. Ma le whamoe moi na tatou loloma, ua le tatou wafa whenga iai. Ma le tatou whelo ingi le so. Ia vi ia le atua. Ua tau lau le whamoe moi, ma ua tini le whamoe moi, ua le tatou wafa whenga iai. Ma le malo New Zealand. Tatou avele yuta. Whaftai whaiu, whaftai whapitole a whiaonga pia, ono lau tō wosi ngā taulanga wal whamoe moi le so. Whaftai whai le paia ma le mamalu mawalunga, o ena tāpena ina, le deifai ngā malanga. Wa tātou tini tau wao ai ma whātau nuina me uma. Wa ta oto upu, whavao malo, wa ta oto foi fufuanga whavao malo. Le a tātou walo i luma, wale tāpena ino le manuia. O Samoa na lua, ai maise, New Zealand, nei mātai au. E to e tali waile au malanga i le so le mai ayo isi fufuanga e pei o le feilo i atu i le kulisi a weselei fale ula. Ai nisi o Tala. O le pale mio New Zealand, tuisi nave maulumu to tua Christopher Luxon. Ma le sungal whawhenga i ngana o tina li pine o le marketi fau. Le ua tatala ina nei savalalo. O le sauninga na saunua i le fiongal pale mia la au le mali e tō plata i vau i le tā ua. O le laasanga o iei nei mo le au whai pisinisi a Samoa. Ai le pulenga fo i o le mota. Ina ua motu ese i nei la tau mai le whaonga ina. O le ele tise le malo po le EPC. O la tau whaonga le malo si whaafawina mai le la. Peitai, o potu taitasi o maketi mo lava lava, ma mea tau lima o fale ainga o whaatotonga i o ngā mukesi o le sink mo fata o ato o tolo la tau mama. O le fiongan minstau ele mfua ngā whanua fo isala lilo tuu, le ana ia whaalau i lo le whailo le whapaanga a le malo New Zealand ma Samoa, i le fausia ma le whaatupeina o le maketi tele wa maea. Mai o le ato e whaase e ane ia i le tele o a inga mwhai pisini si Samu,
ia lātou puloka i le afi le na muta i le maketi sa iai. Ai o le sao le malo New Zealand i le 12 miliona tupe New Zealand. No lātou fisosoani ai i le whaatupeina. O le toe whai mai o le malo New Zealand e whaawau ia le au mainga o le tupe. Mō le ngā ruenga le nei, ina ua tonu i le malo fau, a le whaatuatua i le atua Samoa ua tasi ina ua pale mai. E le avea le maketi i le tonga tongo i songi e whawai. Ai o le ato e ati na e lava i le nofanga tuai lea ua umusa i le so. Ua mafola ngalu o le pakata avale, ma le taunu unga o pasi, le na tāpunia mo le whaaleia mtoe wha mafola le tā o le whaatali pasi. O i tonu lea e folai o loa le au whai maketi o whaatoanga mwhale ainga i vavea o asasa. Ua lua aia sa talu o na whao ngā iai, le whaatali pasi i funga lei. Peitai, o le tatalai o le maketi faule sa valalo i le so. Na mōli mawina ai le sangi fia ato le au whai pisinisi e mata i alato poloka. Ai o le masi i mai o le pālemi o New Zealand e aloa ia le foifsosoani a lona malo ua so o atuai ma le ansia singa i le wafu i matautu i le afiafi ananafi. Na so solo le leilava le sauninga mamalu o le whae e ato le suafa matai e le afio anga o apia. Tuisi nave mauluma toatua i le pālemi o New Zealand i le tae o le songofua ana leila. O tu maanga masaniai o le ava, o le nofo, o le avati, o la unga mo le taumafo se ipu o le nofo ai o malo fa alongia na awai. O le sauninga atua lava na whaielu mama o tole malo. Na masi ia tuai ia le awa luma apia teine o le vine ula o le fionga e le tino na ia momoli atu le nofo ilu mama ota o le malo. Ma le afio anga o apia na o lātou tā pena masauni al wha amon malunga o le suafa matai o le pale mio New Zealand. E ui o le tau whinga lea na ngia mai e le ainga o alo sina peitai na se e lava le sauninga o le suafa matai o le pale mio le malo New Zealand. Ma pāti patia mai le whaitau se lau ma se lau o Samoa o mai mua mai New Zealand. Le afio anga o apia i le amana ia o le pale mia o le malo wa avea le nātunuu ma o lātou wha amautunga. Tala nau nei tula me lau le tio po le nsia manuia tuenga o le nei solua.